Зхала аԥсыԥ алагаҩагара зцәыуадаҩу ковид-19 аиааира зҽазызшәо ачымазаҩцәа, урҭ еибарыҩуа ирхагьежьуа аҳақьымцәа, абри зегьы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иубо сахьоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ ахәышәтәырҭахь анеира шаҳҭаху азы заа адырра ҟаҳҵахьан. Шьыжьнаҵы уаҳа ыҟан, аха амедицинатә персонал убриаҟара еилахан, русура ҳшаԥырхагахо анеилаҳкаа, ишьҭоу ргәабзиара ҳазхәыцны аҳақьымцәа аамҭа анроуа ҳәа ҳаԥшын. Ҳҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Ачымазцәа рхыԥхьаӡара зҳауеит. Амедикцәа ҳамчқәа зеибархаӡом, ҳаихьӡаӡом. Избан акәзар, арадагьы ҳара даҽаџьара-џьара аус ҳауеит. Аха ари аҩыза аҭагылазаашьа Аԥсынра ианақәшәа, ҳацәхьаҵны ҳара ҳус иалаӡам ҳәа ҳзымгылаӡеит. Аԥхьа инаркны, иахьатәи аамҭа азыҳәан абра ахәыҷыҷақәа ижәбо, ҳажәҩахыр еибыҭаны абра аус ҳуеит. Иагьагмырхакәа, иагьацымҵакәа иаҳҳәоит, Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы аҭагылазаашьа мариам. Уаҟа ачымазаҩцәа ахьышьҭарҵаша аҭыԥқәа проблемоуп. Иҭәуп абыржәы ауаҩы дааргар, дахьышьҭаҳҵо ҳамаӡам. Ареанимациа иақәнаго ачымазаҩ даҳзааргар, дахьышьҭаҳҵо ҳамаӡам, ма кушеткоума, ма тапчаноума, ак ҳхәыцыр акәхоит. Аха реанимациаҿы, реанимационный ачымазаҩ атапчан аҿы дықәуриар ҟалаӡом. Уи ишеиқәнаго ареанимационный акаруаҭ дықәуриароуп. Уажәы аҭыԥ ҳамаӡам, аха ада ԥсыхәа анумам иҟауҵои? Ада ԥсыхәа анумам, дахьышьҭауҵо анумоулак, аҭыԥ анумоулак, акушеткоума, атапчаноума, акы кыргыланы дышьҭаумҵо? Аамҭак азы аинфекциатә ҟәша ахьыҟаз аихагылаҿгьы уажәы ауаа рыдыркылаӡом, аҳақьымцәа рзымхара иахҟьаны. Еизеибырхаӡом амчқәа. Ари аауыртып, аха ари амедеҳәшьа уа даҭахуп, асанитарка уа даҭахуп, лечащий ҳақьым уа даҭахуп, адежурный ҳақьым даҭахуп. Ари зегьы нас иумамзар иаауртуеит, ааи. Аха ачымазаҩ ихала уа дышьҭазаауама? Цхыраарак иуҭарами, изҭо ауаҩы дыҟазарами? Аҳақьымцәа маҷцәоума? Имаҷуп, избан акәзар, даргьы ааԥсеит, ихжәеит. Аиаша шәасҳәоит, ихжәеит. Ареанимациатә ҟәшаҿы 15-ҩык шьҭоуп, быжьҩык иаҳа иуадаҩу аформала ачымазара аҿкы зхызгоу роуп. Дара аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуеит. Ахәышәтәырҭаҿы даҽа 30-ҩык инареиҳаны ачымазара уиаҟара излаҽны иҟам шьҭоуп. Абыржә абраантәи аҩны ҳанцалакгьы сара хымш-ԥшьымш сзыцәаӡом. Абри ԥхыӡырлагьы избо. Абри ухәынлоуп ара акамер. Ухәынлоуп ара акамер. Ана аӡә дыҳәҳәоит, ара аӡә дыҳәҳәоит, ана аӡәы аҳауа изхаӡом, ана кислород иҭахуп, ара кислород иҭахуп, ари аппаратура, асигнализациа, зегьы-зегьы. Ҳаргьы ҭаацәак ҳрылоуп, хәыҷқәак ҳамоуп. Ҳаргьы ҳнервқәа бжьыст, аха ишԥааҳҵари? Ҳмааиргьы ада ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳауаажәлароуп, ҳазыгәҭасуа аӡәгьы дҳамаӡам. Аҳақьымцәа рус хада инаваргыланы, иҟаҵатәны ирбо зегьы ҭакԥхықәрала инарыгӡоит. Аиҳарак уи зыхҟьо амедицинатә персонал ахьырзымхо ауп. Абра нас ҳахьыҩнаԥшуаз апалатақәа рҿгьы иаҳбеит асанитаркацәа русгьы шәара шәшаҿу. Ҳаҿуп, нас ишԥааҳҵо, дҳамамзар иҟаҳҵои? Нас ана иаҭаху ацхыраара ачымазцәа ираҳамҭаӡо? Ишԥааҳҵари? Ус еиԥш аҭагылазаашьа акыр ҵуама иҟоуижьҭеи? Асанитаркацәа ыҟан, иаауеит, аӡәы, ҩыџьа, ҳара, иуҳәозар, палатак аҿы медсестраки санитаркак дамазароуп. Это реанимация. Ахәшәқәа рганахьала аиҵахара ыҟаӡам, аха атехника напы адкылатәуп ҳәа азгәарҭеит ҳзыҿцәажәаз аҳақьымцәа. Ахәшәқәа рзыҳәан шәзеиԥшрои насгьы? Уа ахәшәқәа рзы ҳацәгьам, ҳацәгьам. Ҳацәгьам, аиаша шәасҳәоит, Урыстәыла аасҭа ҳара иаҳа ҳаиӷьуп. Избан акәзар, ҳара ҳколлегацәа Урыстәылантәи ианаалакгьы, ари ишәымоу ҳәа иназҵаалакгьы, оо, Анцәа изиҳәара шәауп ҳәа ҳдырҽхәон. Ианаамҭоу ишәзааргома? Ус ааи, ус ааи. Егьыс аппаратқәа ИВЛ ҳрылацәажәозар? Аппаратқәагьы ҳамоуп, аха аригьы атехникоуп. Иахьа атехника, иахьа аус ауеит, аха уаҵәы иаангылар ҟалоит. Ҳацәгьамкәан ҳааиуеит, аха иҵегь ҳаиӷьзар бзиоуп. Аԥсныҟа иаагаз алаҵа Спутник V иазкны аҳақьымцәа ргәаанагарақәа ҳарҳәеит. Макьана зегьы еиԥшӡам ргәаанагарақәа. Аӡәы шьоукы ирҳәоит иҟаҵатәуп, шьоукы ирҳәоит иҟаҵатәӡам. Доусы игәы ишиҵанаҳәо, убас ихы мҩаԥигар. Иаҭахуп ҳәа иԥхьаӡозар, иҟаҵатәуп, ҳәарада. Ҳәарада иҟаҵатәуп. Аҳақьымцәа ҳауаажәларра ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, ҳаԥхьа ишьҭоу аиааира ду амш амҩаԥгараан рхы иахылаԥшырц. Ҳабдуцәа еибашьуаз азы иугәалауршәароуп, ҳәарада иугәалауршәароуп. Аха Убрагьы хәыҷык ахыхьчара ҟаҵатәуп. Убрагьы хәыҷык уажәы ҳара аԥсуаа ус ҳа ҳанеибабо аԥсшәа еибаҳҳәароуп, амаска усгьы ҳара, амаска аӡәы дышьхьа смаҳаӡацт, аха ҳа аԥсуаа шьуазар акәхап. Уцәажәозаргьы дистанциа кны, убас иҟауҵар ауеит, аха агәыдкылара, сыдкылара ари хәыцшьа амаӡам. Ажәларгьы хәыҷык рхы аадырны, аҿаргьы аиҳабацәа иаарызхәыцны, иаарызхәыцны. Ани агәлиара бзиоуп, аха аҩныҟа уанаауа уанду, уабду, ани ачымазаҩ иҵегьы, ковид адагьы, ашьақар чымазара имоуп, адавление имоуп, аинфаркт имоуп, аварикозное расширение вен нижних конечностей имоуп, ари зегьы ааицылар, плюс ковид нацлар ишԥаало? Убригьы хәыҷык дазхәыцроуп. Шәрызхәыцла, ковид 19 еиҳа иуадаҩны изхызго ҳаиҳабыратә абиԥара, ачымазара иаҿагыланы иқәԥо аҳақьымцәа, насгьы иааидкыланы ҳмилаҭ ргәабзиара. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.